la naturaleza y los problemas ecológicos. Como bien sabemos que nuestro planeta es rico en recursos naturales y los pueblos originarios con su copiosa variedad de lenguas, culturas, tradiciones, conocimientos y métodos ancestrales se convierten para todos en una llamada de atención que pone de relieve que el hombre no es propietario de la naturaleza, sino solo el gerente, aquel que tiene como vocación velar por ella con esmero, para que no se pierda su biodiversidad y el agua pueda seguir siendo sana y cristalina, el aire puro, los bosques frondosos y el suelo fértil. Las poblaciones humanas forman parte del planeta, por lo que ejercen un impacto en el medio ambiente a través de las actividades productivas, en las cuales se obtienen bienes y servicios con los que el ser humano satisface sus necesidades diarias. La producción o uso de todos los bienes tiene consecuencia en el medio ambiente como pérdida y alteración de los ecosistemas y de su biodiversidad, la contaminación del agua, el aire y los suelos, y el cambio climático global y la reducción del grosor de la capa de ozono, y entre otros problemas ambientales que existen. Podemos mencionar también sobre el problema de la deforestación. La tala de árboles es mayor que la recuperación natural y artificial, lo cual se debe sobre todo al alto consumo de madera para leña y en menor grado a los incendios y plagas forestales. Erosión acelerada del suelo. Esto se debe a la falta de técnicas apropiadas para la conservación de los suelos. Contaminación del agua, lo cual es causada por el depósito de desechos de todo tipo en ríos, lagos y mares. A partir de todo lo establecido, queda claro que nuestra relación con la naturaleza es esencial. Como seres racionales, depende de nosotros hacer el esfuerzo necesario para que todo lo que ella nos brinda siga existiendo en las condiciones más originales posibles, para que siga siendo fuente de recursos y de belleza, para que otros seres vivos puedan pervivir al lado nuestro en el complejo planeta en que vivimos.